Hemen Bay Lopez'e de Formüla'yı soralım. Bir Formula heyecanı soralım. Renault'un da katıldığını... Şeyi söyleyeyim, buraya gelirken yolda konuştuk. Bay Lopez aynı zamanda bir pilot. Öyle mi? Evet, hangi kategoride, hangi segmentte? Endurance yapıyorlarmış kardeşiyle birlikte. İspanya şampiyonasını koşuyorlarmış. 40 otomobilin katıldığı. Ve bu seneki hedefi Jose'nin ilk 10 arasında yer almak. Şu anda bildiğim kadarıyla 12. gidiyorlar. Dolayısıyla sıcağı sıcağına sürücü olarak evet, da sürücülüğü olarak de var. Soralım İstanbul Formula hakkındaki hem görüşlerini sorayım hem Renault takımı hakkındaki görüşlerini sorayım. Hakan vous souhaite la bienvenue tout d'abord. Et après, il dit qu'est-ce que vous pensez du Grand Prix d'Istanbul? Quels sont les pronostics? Moi, je viens de dire que vous êtes en même temps un pilote. Donc bien sûr qu'amateur. Amatör olduğunu söylüyor ama yine de otomobil yarışlarını seviyor. Et bon, merci pour la salutation. Et bien sûr, je pense que le Grand Prix de Formule 1 de Turquie, pour l'équipe Renault, ce soit une belle occasion de montrer les progrès. Öncelikle diyor tabii Renault için umarım bir geri dönüş fırsatı yaratar İstanbul Grand Prix'si. Önemli başarıları var marka olarak evet, çünkü. Ama bu sene biraz gerilerde kaldık açıkçası. On attend un progrès de la voiture, bien sûr. Evet, özellikle diyor otomobilin daha iyi olması, daha performanslı bir yarış çıkartmasını umuyorum, bekliyorum. Je pense que nous sommes une équipe de grands et nous avons la capacité de supération de faire évoluer la voiture. Ekibin genlerinde kazanma, başarma arzusu çok fazla var. Bunu hepimiz biliyoruz. Ama bu sene henüz daha o noktaya otomobili getiremedik. Et bien sûr, nous avons le meilleur pilote du monde à ce moment, qui, bon, je suis espagnol aussi, mais ce n'est pas... İspanyol tabii memleketinden olunca değil mi? Böyle bir memleket şeyi de var yani. Alonso'yla. Değil mi? Sadece diyor İspanyol olma gururuyla bunu söylemiyorum ama herhalde 2 tane dünya şampiyonluğu olan bir pilot dünyanın en iyi pilotlarından sayılmalı. Ama İspanyol olduğu için de ayrıca gururluyuz. Mais Fernando Alonso, il est le meilleur pilote du monde à ce moment, sans doute. Benim için diyor Fernando dünyanın en iyi pilotu. Çok iyi bir pilot hakikaten. Evet. Böyle İspanya'da iyi pilotlar çıkaran memleketlerden biri. Finlandiya nasıl özellikle belli yarış turlarında, belli klasmanlarda çok başarılıysa İspanya'nın da böyle otomobilde güçlü bir geleneği var. Değil mi? Ne söylemek istiyorsun? L'Espagne a une forte tradition des courses automobiles. Donc vous avez de très bons pilotes, comme dans certains cas c'est valable aussi pour la Finlande. Donc Espagne a une tradition de course automobile. Bon, nous avons tradition de course automobile, bien sûr, il y avait des pilotes très fameux comme le Marquis de Portaro et tout ça, mais c'est avec Fernando Alonso qui a explosé dans les années 2000. Çok iyi pilotlarımız vardı ama Fernando hepsinin üstünde bir yer tuttu, konumlandı ve taşlandırdı İspanya otomobil yarışlarındaki yerini. Şimdi İspanya bir taraftan büyük de bir otomobil üreticisi, diğer taraftan iklimi ve coğrafi koşulları da uygun olduğu için Avrupa'daki bütün üreticiler sürekli İspanya'da lansmanlar yapıyor. Evet. Ben hiç gitmediysem 15 kere Barcelona'ya sırf bu yüzden 10 kere Madrid'e, Malaga'ya gittim. Hakan connaît très bien l'Espagne puisque c'est également un grand pays constructeur d'automobiles. Et tous les constructeurs, à cause de son climat, à cause de la chaleur de ses habitants, des Espagnols, font leur lancement en Espagne. Donc il a pu visiter plusieurs fois l'Espagne, au moins une vingtaine de fois Barcelone, les autres. Madrid, il aime beaucoup Madrid, il aime beaucoup. Bir şey söylemek ister misiniz? Benzer özelliklerimiz var ama İspanya ile Türkiye arasında. Yani tüketim alışkanlıklarımız açısından da söylüyorum. Otomobil pazarı açısından da söylüyorum. On se ressemble, on est des Méditerranéens, les Turcs et les Espagnols, n'est-ce pas? Bon, je suis sûr. Quand je vois vous ici, j'étais à Turquie, c'est la deuxième fois seulement que j'étais à Turquie. Mais c'est vraiment que les caractères, je reconnais des attitudes, des façons d'activer avec vous. C'est vrai, nous sommes Méditerranéens. Sizinle yakınlaştıkça, Türkleri daha iyi tanıdıkça o ortak özellikler daha fazla ortaya çıkıyor. Bir Akdenizlilik var, bir sıcaklık hissediyorum. Sadece 2 defa geliyorum Türkiye'ye ama
kendimi rahat ve evimde hissediyorum. Harika. Çok teşekkür ederim. Bir düşüş oldu benim hatırladığım 50% kadarıyla. düşük Neredeyse yani İspanya. %40'ın Oui, üzerinde. nous avons eu des mois de 50%, presque 50%, mais la chute cumulée cette année, c'est en 40%. Bu yıl özellikle. Evet, %50'nin üzerine çıkan aylar yaşadık. Ama toplamda baktığımızda %40'lık bir pazar daralması var. Türkiye'de bu önlemler devreye alındıktan sonra pazarın daralması sadece %2 seviyesine indi. Yani ne kadar doğru bir kararmış, evet, değil mi? Bunu görüyoruz yani. Binek otomobilde %10 arttık. Ticari hala sıkıntılı gidiyor ama toplam pazar sadece %2 küçüldü. Herhalde bu ayda geçen senenin önüne geçeriz diye düşünüyorum. Çok doğru bir karar. Bu kararın alınmasında Otomotiv Distribütörleri Derneği'nin ve İbrahim Aybar'ın dernek başkanı olarak hakikaten çok rolü oldu. Ben hiç gitmediyse bir 15 kere Ankara'ya bir shuttle servis yaptığını biliyorum. İkna etmek yönünde diğer sektör temsilcileriyle birlikte inşallah devam eder. Ya da biz de öyle umuyoruz. Yani öyle gitmeyecekse de bir başka formüllendirilebilir diye şey yapıyorum, umut ediyorum. İspanya'da nasıl teşvikler verildiğini merak ediyorum. Quelles sont les mesures que le gouvernement espagnol a commencé à appliquer? Otomobil pazarı À açısından. l'Espagne, le gouvernement a fait un plan de financement de l'achat de voitures. Önce bir finansmanla ilgili bir teşvik söz konusu oldu. Otomobil alımında bir finansman yardımı. Qui a eu un succès relatif. Fakat onun etkisi çok kısıtlı oldu. Yani çok iyi hissedemedik. Mais après beaucoup de mois que tous les constructeurs, tous les concessionnaires espagnols demandent au gouvernement quelque chose de plus, ils ont fait un système d'aide directe qui donne 2000 € par voiture. Lié à la prime à la casse ou pas? C'est la prime à la casse, c'est une prime 500 € pour le gouvernement espagnol, 500 € pour le gouvernement de région et les 1000 € par les constructeurs. D'accord. Yeni Megane. Yeni Megane, Vous êtes content de la performance de vente de la nouvelle Megane? Bien sûr, nous sommes très contents parce que beaucoup de versions de Megane sont faites en Espagne, à Palencia, en Espagne, et ça c'est une bonne chose pour les usines. Et nous sommes très contents parce que dans les 3 dernières années, je pense que dans les 4 derniers mois, la Megane est la voiture la plus vendue en Espagne. Uçak arama çalışmasında da kullanıyorlar. Pour demain? Je ne sais pas, je pense que les Browns sont imbattables pour l'instant. Şu anda diyor Brownlar çok iyi gidiyorlar. Onlar herhalde gene başları oynarlar. Ama antrenmanlarda biraz geride kaldılar açıkçası. Bizim pistimizi nasıl değerlendirir? Vous connaissez un petit peu la piste, les caractéristiques de la piste Istanbul Park? Oui, je connais Istanbul Park. Bon, je connais la théorie. Je sais que pour moi c'est la plus belle piste qui a dessiné Hermann Tilke. Çok Hermann Tilke'nin çizdiği en iyi pist olduğunu ben şahsen düşünüyorum. Evet. Et surtout, bon, c'est très fameux dans le peu années que les Grands Prix de Turquie se déroulent, c'est les fameuses Tours 8. Evet, 8. virajdan özellikle bahsediyor. Egzantrik bir viraj değil mi? Onu çok... Qui s'est transformé d'une de virage plus renommé de championnat. Şampiyonanın F1 şampiyonasının en ilgi çekici, en farklı virajlarından, şikanlarından birisi olduğunu söylüyor. Yarışanlara çok iyi bir pist olduğunu. Çok teşekkür ediyorum. Senyor Lopez'e, merci beaucoup. Monsieur Lopez, Ali Barut'a çok teşekkür ediyorum. Merit Uzun hem bilgisiyle hem Fransızcasını konuşturdu burada. Tercüme konusunda yardımcı oldu. Sağ olun. Böyle otomobillerin dünyası